臺灣客家語拼音方案，徐煥昇錄音。表一，臺灣客語聲母對照表。一，b；二，p；三，m；四，f；五，v；六，d；七，t；八，n；九，l；10，g；11，k；12，ng； 13，ny； 14，h。15，g；17，ch；19，c；25，zh；26，ch；27，sh；28。表二，臺灣客語韻母對照表。二，n；三，i；四，e；六，a；七，o；八，u；九，e；10，eu；11，eu；12，ya；13，wa；14，ai。16，y； 17，ao；18，yao；19，yo；20，oi；21，yoi；22，you；23，ui；24，yui；25，ui。26，m；27，im；28，em；29，em；30，am；31，yam。32，n；33，in；34，en；35，en；36，wen；37，an；39，wan；40，on；41，yon；42，wun；43，yun。44，ang；45，yang；46，wang；47，ong；48，yong；49，wong；50，yong。52，up；53，ip；54，ep；55，yep；56，ap；57，yap。58，ut；59，it；60，et；61，yet；62，wet； 63，壓。65，挖。66，惡。67，藥。68，鬱。69，鬱。70，壓。71，壓。72，挖。73，惡。74，藥。75，鬱。76，鬱。表三，聲音節輔音表。一，m；二，n；三，ng。表四，臺灣客語拼音聲調表。一，fu；二，fu；三，fu；四，fu；五，fu；六，fu；七，fu。記憶口訣：雞蹄早起賺80。